יעצט האלט מען דף כ"א עמוד א', איבעיא להו. פאר שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, און די מאן דחודש דורך sponsor רב שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. ס'איז בערך זיבן שורות פון אויבן. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה. מהו לקדש ידיו ורגליו בכיור, קען מען אריינלייגן די הענט אין די כיור אריין און אזוי מקדש זיין די הענט אדער נישט? אונז ווייסט מען געווענליך די כיור האט מען אויפגעמאכט די faucet, די וואסער איז ארויסגערינען אזוי האט מען מקדש געווען די הענט און די פיס. אויב דו שטעקסט אריין, דאס איז אלעמאל די מענטש וואס טשעקט די cement טאמער ס'איז טאקע נאס, טאמער די paint איז נאך נאס, טאמער האט אריינגעלייגט די הענט און די פיס אין די כיור אריין, does that work? צי זאגט מען ממנו אמר רחמנא מ'זאל זיך וואשן פון די כיור ולא בתוכו, די פסוק זאגט ורחצו אהרן ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם, ממנו, נישט ער זאל עס איינטונקען אוי דמי, אדער ממנו מיינט אויך אפילו בתוכו קענסטו אריינשטעקן די פיס אינעווייניג אויך. אמר רב נחמן בר יצחק, תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט או שטבל במי מערה, ער האט זיך געוואשן אין אנשטאטס אריינלייגן די וואשן די הענט פון די כיור, האט ער זיך געוואשן אריינגעשטעקט די הענט אין א מקווה, ועבד ער האט געטון די עבודה איז עבודתו פסולה די עבודה פסולה. אז די גמרא מדייק, ער האט זיך גע'טובל'ט במי מערה, הא מי כיור דומיא דמי מערה, טאמער איז געווען די וואסער אזוי ווי א מקווה, אין other words ער האט זיך גע'טובל'ט אין די כיור אליינס, ועבד, און ער האט זיך געטון די עבודה, עבודתו כשרה וואלט עס געווען כשר. אויב טבילה במי הכיור וואלט געווען פסול וואלט די ברייתא געדארפט זאגן אפילו א גרעסערע חידוש, אפילו דער וואס האט זיך גע'טובל'ט אין די כיור אליינס וואס איז כשר פאר קידוש ידיים ורגליים, אויב האט ער זיך גע'טובל'ט אינעווייניג גייט עס זיין פסול. יא מען טשעקט ביי שיינערס איז די אין די מקווה, אויף די כלים מקווה איז דא goldfish, יא ס'דא זאכן וואס מען טוט מיט א מקווה אנדערש ווי געווענליך. אבער פון דעם וואס די ברייתא זאגט אז די טבילה איז פסול במי מערה דווקא איז משמע אז די טבילה אין די מי כיור וואלט געווען כשר פאר קידוש ידיים ורגליים. וואס וועט זיין די נעקסטע מדריגה זאל ער אריינלייגן goldfish אין די רעגולער מקווה לאמיר זעהן טאמער מענטשן וועלן קומען. וואס? די duck איז דא אבער נישט נישט קיין נישט קיין פיש. זאגט מיר לא, ס'איז נישט קיין גוטע דיוק ווייל קען זיין אז די טבילה אין די כיור איז פסול ווייל מי מערה איצטריכא ליה ס'דא א חידוש צו זאגן די הלכה אז ס'איז פסול במי מערה. פארוואס שלא תאמר זאלסט נישט זאגן כל גופו טובל בהן, right טאמער א מענטש גייט אריין אין א רעגולער מקווה קען ער איז ער טהור, ער ווערט ריין, ידיו ורגליו לא כל שכן איז דען נישט פשוט אז אויב ער טובל'ט זיך ער לייגט אריין די הענט און די פיס that alone should be good enough, אויב ס'קען כשר'ן די גאנצע גוף דעמאלטס איז זיכער אז פאר קידוש ידיים ורגליים זאל עס אויך זיין גוט, אבער למעשה איז נישט אזוי, so to tell you that rule האט מען געדארפט זאגן אז זיך אריין לייגן די הענט אין די מי אין די מי מערה איז א פראבלעם. קומט אויס און די מסקנא בלייבט איבעיא דלא איפשיטא טאמער מ'קען מקדש זיין ידיו ורגליו דורך אריינלייגן אין די כיור. now ס'איז אינטערעסאנט לגבי נטילת ידיים איז דא א הלכה אז טבילת ידיים במקווה אדער בנהר, אריינלייגן די הענט אין די מקווה אדער אריינלייגן די הענט אין א טייך קען זיין אנשטאטס נטילה. ס'וואסער רוקט זיך so it's not a problem. ס'הייסט אריינלייגן די הענט אריין אין א כלי גייט גארנישט העלפן ווייל ביי א כלי דארף זיין כח גברא די מענטש זאל עס ארויפגיסן, אבער טבילה אריינלייגן א מקווה וואלט געארבעט. נאך מער, אפילו ביי שניי, טאמער איז דא גענוג שניי פאר מ' סאה, וועט עס, שניי ארבעט דאך פאר מקווה, און די זעלבע זאך וועט עס ארבעטן פאר דעם פאר וואשן די הענט as well. אבער ס'דא א מחלוקת ביי אזא אופן, ער לייגט אריין די הענט אין די מקווה, ער לייגט אריין די הענט אין די שניי, וועלכע ברכה זאגט ער? די מחבר שרייבט, מען זאגט נאך אלץ על נטילת ידיים, even though ס'איז נישט אין א כלי, נטילה מיינט א כלי, אבער אפילו ס'איז נישט מיט א כלי איז אויך גוט, דער רמ"א שרייבט מען זאל זאגן על טבילת ידיים. now דער משנה ברורה שרייבט בשם די אחרונים כדעת המחבר, חוץ, ס'דא א היכי תמצא וואס די וואסער וועט זיין כשר פאר טבילה און פסול פאר נטילה, וואס דאמאלס איז יעדע איינער מודה אז מען גייט זאגן על טבילת ידיים, since ס'איז פסול פאר די נטילה איז יעדע איינער מודה מען גייט דארפן זאגן טבילת ידיים. אמר רבי חייא בר יוסף, מי כיור נפסלין למתירין כמתירין, די וואסער פון די כיור פסל'ט פאר די מתירין די זעלבע זמן אזוי ווי די מתירין אליינס which איז די שקיעת החמה, ולאיברים פאר איברים כמו איברים וואס דאס איז בעלות השחר, אין other words, אזוי ווי ביי די עבודה, די עבודות דארפן זיין, די רעגולער עבודות פון די מזבח דארפן זיין פערטיג פאר די שקיעה. זיי זענען די מתירים, פארוואס? ווייל נאכדעם וואס מען טוט די עבודה, קענען יעצט די כהנים עסן די פלייש, קענען די בעלי בתים עסן די פלייש. אזוי אויך די וואסער וואס מען וויל נוצן לרחיצה, דארף דער כהן זיין ראוי צו טון די עבודה, ווערט פסול בלינה פון די שקיעת החמה. מה שאין כן פאר הקטרת איברים, די אימורים וואס מ'איז מקטיר א גאנצע נאכט, ווען ווערט די וואסער פסול? נאר ביי די עלות השחר. so whatever you need for a night וואס די end timing איז די שקיעת החמה, finishes ביי די שקיעת החמה. די זאך וואס מ'דארף האבן פאר ביז די עלות, גייט פסול ווערן ביז די עלות. רב חסדא אמר, רב חסדא דינגט זיך און ער זאגט, אף למתירין אין נפסלין אלא בעמוד השחר, אפילו פאר די עבודה פון נעכטן נאכט, אין other words, פאר די וואס האבן זיך געוואשן די הענט פאר די פאר די עבודה אויף די מזבח, איז כאיברין, ווערט אויך נאר פסול ביי די עלות השחר. די דריטע שיטה ורבי יוחנן אמר כיור, כיוון ששקעו, היות מ'האט עס אריינגעלייגט צוריק אין די בור פאר די שקיעת החמה, שוב אין מעלהו האט מען עס שוין מער נישט ארויפגעברענגט ביז די עלות השחר, once it was laid down דורך די pulley system אריין אין די מעיין האט מען עס נישט ארויפגעברענגט ביז די עלות השחר. די גמרא נעמט אן אז לויט רבי יוחנן וואס האלט אז די מי כיור ווערט פסול בשקיעת החמה פאר יעדע סארט עבודה, סיי פאר עבודת המתירים סיי פאר עבודת הקטרת האיברים אויף די מזבח, די כיור דארף זיין אין די בור א גאנצע נאכט כדי ס'זאל זיין ראוי to qualify פאר די next day's עבודה, מוז עס זיין אין די גריב א גאנצע נאכט. זאגט די גמרא למימרא דעל עבודת לילה נמי לא חזי, גייסט אים זאגן אז לויט ר' יוחנן אויב די כיור האט געהאלפן איז אויב די כיור was upstairs for a while whatever it should be for some time ביינאכט גייסט אים זאגן ס'ווערט פסול פאר די אפילו פאר די איברים און די אימורים וואס מען טוט א עבודה ביינאכט, והאמר רב אסי אמר רבי יוחנן משמיה דאילפא כיור שלא שקעו מבערב א כיור וואס מ'האט נישט אראפגעלייגט די pulley system אריין אין די גריב מקדש ממנו לעבודת לילה אלא מחר אינו מקדש. זעסטו קלאר אין רבי יוחנן'ס ווערטער די ערשטע חלק פון זיין פסק אז די וואסער וואס בלייבט upstairs במשך הלילה איז כשר פאר די אימורים פאר די עבודת הלילה it's not a problem. זאגט די גמרא מאי אינו מעלהו נמי דקאמר ווען ער זאגט שוב אינו מעלהו ביז די עמוד השחר מיינט ער זאל לאזן די כיור דארטן ליגן ביז נאך די עלות השחר ס'זאל זיין לעבודת היום, צו כשר'ן פאר די נעקסטע טאג'דיגע עבודה דארף עס ליגן דארטן ביז נאך די עלות, אבל עבודת לילה חזי, פאר די עבודה פון ביינאכט that's not a problem אזוי ווי די צווייטע פסק פון רבי יוחנן, אין other words אפילו טאמער עס אריינגעלייגט במשך הלילה איז געווען ארויף א גאנצע צייט ביז פאר די עלות השחר that's good enough. אי הכי אויב אזוי פרעגט די גמרא היינו דרבי חייא בר יוסף, ס'איז ממש די זעלבע הלכה אזוי ווי רבי חייא בר יוסף, און ס'איז משמע פון די גמרא אז רבי יוחנן איז א דריטע שיטה וואס דינגט זיך אויף סיי אויף רבי חייא בר יוסף און סיי אויף רב חסדא. כ"א עמוד ב', זאגט די גמרא ווען רבי יוחנן האט געזאגט ביי די ערשטע פסק שוב אינו מעלהו און האבן געזאגט אז ס'מיינט אז ער טוט עס כדי ס'זאל נישט ווערן פסול לעבודת היום מיינט נישט אז די וואסער גייט ווערן פסול immediately ווייל ס'איז געווען חוץ פון די בור ביינאכט אזוי ווי רבי חייא בר יוסף האלט באמת האלט רבי יוחנן די וואסער ווערט נישט פסול אפילו לעבודת היום עד עלות השחר. די גמרא גייט ווייטער פרעגן אויב אזוי גייט נישט זיין קיין חילוק צווישן רבי יוחנן צו רב חסדא אונז ווייסט דאך ס'איז א three way מחלוקת אבער מיט דעם אלעם אסר'ט ער עס ארויפצוברענגען פון די כיור פון די בור במשך הלילה אלץ א גזירה פארוואס? ווייל מ'האט מורא קען זיין דער כהן גייט פארגעסן ער גייט נישט צוריק לייגן פאר די עלות השחר, און דעמאלטס גייט עס זיין פסול די second די עלות השחר comes up. היות די וואסער איז געווארן כשר דורך אריינלייגן די כלי שרת דארף מען עס היטן אזוי ווי מ'היט די אלע אנדערע זאכן ס'זאל זאל נישט ווערן פסול בלינה, ס'זאל נישט ווערן פסול ביינאכט. איז אויב אזוי רבי יוחנן און רבי חייא בר יוסף ביידע זענען מסכים אז מ'קען נישט ארויפברענגען די כיור פון די בור במשך די נאכט, איכא בינייהו גזירת שקיעה, די חילוק צווישן זיי, ס'איז דאך א מחלוקת, וואס איז די מחלוקת, וואס זענען די אנדערע שיטות, די חילוק גייט זיין טאמער ס'דא א גזירה דרבנן לגבי אריינלייגן די כיור במשך די נאכט. לויט רבי חייא בר יוסף איז די reason פארוואס מ'זאל נישט ארויפברענגען די כיור פון די גריב אינמיטן די נאכט, even though ער גייט עס צוריק אריינלייגן פאר די עלות השחר איז נאר כדי ס'זאל נישט ווערן פסול לצורך עבודת המתירים, פאר די וואס טוען די עבודה נאך פון פאר די שקיעה. לויט רבי יוחנן גייט די וואסער נישט ווערן פסול, נאר וואס דען ס'איז א גזירה מ'זאל עס נישט ארויפברענגען כדי ס'זאל נישט ווערן פסול נאר וועגן א הרחקה ס'זאל נישט בלייבן בטעות אויבן אפילו נאך די עלות השחר דעמאלס וועט עס זיין פסול לכולי עלמא. פרעגט די גמרא והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט אויף כ' עמוד א', קידש ידיו ורגליו אלס א הכנה לתרומת הדשן, למחר, נאך די עלות השחר, אין צריך לקדש, דארף מען נישט נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים, again ער האט געטון די פאר פארטאגס סערוויס, ער האט צוגעגרייט די תרומת הדשן, האט ער געמאכט קידוש ידיים ורגליים, שפעטער ווען עס קומט עלות דארף ער עס נישט נאכאמאל טון, שכבר קידש מתחילת העבודה, די פאר פארטאגס סדר איז good enough, היות ער האט זיך מקדש געווען פאר די עלות השחר, that's good enough, now אויב ר' יוחנן האלט אז ס'דא א גזירה אז ס'דארף זיין אין די גריב א גאנצע נאכט, וואלט ער געדארפט צולייגן אז נאכדעם וואס דער כהן האט ארויפגעברענגט די כיור פון די גריב און האט מקדש געווען זיינע הענט און פיס אלס א הכנה פאר די תרומת הדשן, לייג עס גלייך צוריק ביז נאך די עלות השחר. היות רבי יוחנן דערמאנט נישט די הלכה איז משמע אז ער האלט ניין, מען דארף מען האט נישט די גזירה, we're not worried אז מען גייט פארגעסן די כיור פון אויבן. איז בשלמא לרבא דמוקמי ליה, גאנץ רעכט לויט רבא וואס זעצט איין די דריטע פסק פון רבי יוחנן. דער כהן דארף עס נישט צוריק לייגן נאך די עלות, דארף נישט נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים נאך די עלות השחר כרבי אלעזר ברבי שמעון וואס האלט אז לינה פסל'ט נישט בכלל קידוש ידיים ורגליים, אויב אזוי איז נישטא קיין סתירה צווישן די פסקים פון רבי יוחנן, ווייל איך וועל דיר זאגן הא רבי יוחנן די ערשטע רבי יוחנן וואס איז מחייב אז מען זאל אריינלייגן די שקיעה במשך די גאנצע נאכט גייט זיין כרבי וואס האלט אז לינה פסל'ט ביי קידוש ידיים ורגליים, און אויב רבי האלט אז לינה פסל'ט ביי קידוש, א דבר שאין בו ממש, ווייל ס'איז א רוחניות'דיגע זאך, איז זיכער ס'גייט פסל'ען די מי הכיור וואס איז א גשמיות'דיגע זאך וואס מ'קען אנכאפן, אנכאפן וואס ליגט וואס איז געווארן הייליג אין כלי שרת. פארדעם האט רבי יוחנן געזאגט ביי די ערשטע פסק, לויט רבי אז מ'זאל אריינלייגן די כיור ביינאכט כדי די וואסער זאל נישט ווערן פסול בלינה, און ער האט געזאגט מ'טאר עס נישט ארויפברענגען אלס א גזירה מ'זאל עס נישט פארגעסן מ'גייט עס נישט צוריקלייגן. אבער לויט רבי אלעזר ברבי שמעון אזוי ווי אז די קידוש פסל'ט נישט בלינה, ווערט נישט די וואסער פון די כיור אויך נישט פסול בלינה. פארדעם האט רבי יוחנן נישט דערמאנט ביי די דריטע פסק אז ס'איז געזאגט געווארן אזוי ווי ר' אלעזר ברבי שמעון דארף מען נאכאמאל צוריק לייגן די כיור. אבער אלא לאביי דמוקים לה וואס ער זאגט די דריטע פסק פון רבי יוחנן איז כרבי וואס האלט אז לינה פסל'ט בדרך כלל קידוש ידיים ורגליים, נאר וואס דען די קידוש פון תרומת הדשן וואס איז גלייך פאר די עלות השחר, פאר דעם ווערט עס נישט פסול ביי די עלות השחר, אבער לויט דעם גייט זיין קשיא דרבי דרבי, אדרבה עט זיין א סתירה פון רבי אויף רבי, מאי שנא התם דמשקע ליה, ביי די ערשטע פסק פון רבי יוחנן איז געשטאנען אז מען מוז עס צוריק לייגן די כיור במשך די נאכט, און מען זאל עס נישט ארויפברענגן ווייל לכאו' מורא א גזירה קען זיין די גייסט עס פארגעסן, און מאי שנא הכא דלא משקע ליה, פארוואס ביי די דריטע פסק פון רבי יוחנן איז משמע אז מען האט נישט גוזר געווען אז מען זאל עס צוריק לייגן גלייך נאכדעם וואס מען האט געמאכט קידוש ידיים ורגליים. זאגט די גמרא, די דיוק וואס איז מדייק געווען די דריטע פסק פון רבי יוחנן איז נישט ריכטיג. ער האט טאקע נישט דערמאנט אז די כהן דארף עס צוריק לייגן גלייך נאך קידוש ידיים ורגליים, אבער דמסלק ליה, מיט דעם אלעם מיינט עס דמסלק ליה והדר משקע ליה. ער ברענגט עס ארויף, ער וואשט זיך די הענט פאר קידוש ידיים ורגליים און as soon as he's done גייט ער עס צוריק לייגן. אין other words, איך קען נישט מדייק זיין פון רבי יוחנן אז מען דארף עס נישט צוריק לייגן, באמת דארף מען עס צוריק לייגן, נאר וואס ער האט עס נישט דערמאנט, די עיקר שמועס דא איז נישט וועגן די וועגן צוריק לייגן אדער ארויסנעמען, די עיקר זאך וואס מען וויל דא זאגן, דער כהן טאמער דארף נאכאמאל מאכן קידוש ידיים ורגליים, מען רעדט נישט וועגן די כיור, די focus איז not about די כיור, די focus איז about די כהן, אויב אזוי פארדעם האט ער נישט דערמאנט מען דארף צוריק לייגן די כיור. אי הכי אויב אזוי, אויב שיטת רבי יוחנן איז אזוי ווי מען האט געזאגט אז די די לשיטתו ווערט נישט די כיור פסול לצורך עבודת המתירים טאמער מען גייט עס ארויפברענגען אינמיטן די נאכט נאר זאל ווערן פסול לעלות השחר סיי פאר די מתירים פאר די עבודת היום סיי פאר די איברים די עבודת הלילה, אויב אזוי די צווייטע פסק פון רבי יוחנן גייט מען נישט פארשטיין, רבי יוחנן האט געזאגט די כיור כיוון שלא שקעו בערב טאמער האסט נישט צוריק געלייגט איז מקדש ממנו לעבודת לילה ולמחר אינו מקדש, אבער לכאורה איז שווער אמאי פארוואס אויב ער האט נישט אריינגעלייגט די כיור פון ביינאכט ביי די שקיעה קען מען נישט מקדש זיין די נעקסטע טאג אינדערפרי אפילו אויב מען האט עס אריינגעלייגט נאך די שקיעת החמה ווילאנג ס'איז פאר די עלות וואלט די וואסער געדארפט זיין okay פאר די נעקסטן טאג. זאגט די גמרא ווען רבי יוחנן האט געזאגט אין נאמען פון אילפא אז למחר אינו מקדש האט נישט געמיינט צו זאגן אז די וואסער ווערט פסול און דער כהן קען נישט מקדש זיין נאר ס'מיינט אין צריך לקדש ס'פעלט נישט אויס it's not necessary פארוואס ווייל די לינה פסל'ט נישט די וואסער. פרעגט די גמרא למימרא דלמתירין מיחזא חזי גייסט מיר זאגן אז לויט רבי יוחנן מ'האט ארויפגעברענגט די כיור אינמיטן די נאכט בלייבט די וואסער ראוי אפילו פאר עבודת המתירים פאר עבודת היום, אויב אזוי, היינו דרב חסדא, קומט אויס רבי יוחנן האלט exactly אזוי ווי רב חסדא, ביידע זענען מודה אז די מי כיור ווערט נישט פסול אויב מ'האט עס ארויפגעברענגט במשך די הלילה, און די וואסער ווערט פסול פאר יעדע זאך אויב ס'איז געווען בעמוד השחר, אויב ס'איז געווען, נאכאמאל, און די וואסער ווערט פסול פאר יעדע זאך אויב ס'איז נישט געווען בעמוד השחר, נאר פון לשון הגמרא איז משמע אז רבי יוחנן און רב חסדא האבן דא א מחלוקת, וואס וועט זיין די מחלוקת? איכא בינייהו די חילוק וועט זיין מצוות שקיעה טאמער מ'דארף עס אריינלייגן במשך די נאכט. רבי יוחנן זאגט, כיור כיוון ששקעה האלט, חזל האבן מתקן געווען, די כיור זאל זיין איינגעזינקן במשך די גאנצע נאכט, פארוואס די כהן וואס קומט מאכן קידוש ידיים ורגליים זאל טרעפן די כיור אין די גריב און ממילא גייט עס ארויסנעמען און ער וועט עס צוריק לייגן ס'זאל זיין אינעווייניג בעלות השחר. נאר רב חסדא האט געהאלטן, חזל האבן נישט מחמיר געווען, מ'דארף עס נישט צוריק אריינלייגן נאר סמוך לזמן פסלו, ווען איז זמן פסלו? עס דארף נישט זיין א גאנצע נאכט, זמן פסלו איז גלייך פאר די עלות השחר, דעמאלס זאלסטו עס אריינלייגן. קומט אויס ס'דא צוויי שיטות that split into three שיטות. רבי חייא בר יוסף האט געהאלטן, לינה במים איז דא צוויי זמנים. עבודת המתירים, דאס איז פאר די עבודת היום, דאס ווערט פסול בשקיעת החמה. עבודת, דאס ווייל די עבודה איז קשה, א זאך וואס די עבודה איז קשה א גאנצע נאכט, ווערט עס פסול בעלות השחר, ווערט די מי הכיור פסול בעלות השחר. רב חסדא און רבי יוחנן ביידע זענען מסכים ס'דא איין זמן לינה וואס פסל'ט די וואסער. ווען איז דער איין זמן? נישט ביי די שקיעה, דווקא ביי עלות השחר. נאר וואס דען, רבי יוחנן לייגט צו נאך א חומרא. ס'איז דא א מצוה דרבנן אריינצולייגן די וואסער פאר די שקיעת החמה, עס נישט ארויפצוברענגן ביז די עלות השחר. אויב דו דארפסט עס ארויפברענגן אינמיטן די נאכט, לייג עס גלייך צוריק, put just put it right back. לויט רב חסדא דארפסטו עס נישט צוריקלייגן תיכף, די main focus איז ביי די עלות השחר זאל עס דארט זיין, so לייג עס צוריק א מינוט פאר די עלות השחר, that's good enough. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת תמיד, מען רעדט דארט וועגן א כהן וואס איז געגאנגען מאכן קידוש ידיים ורגליים פאר די תרומת הדשן, לא היו רואין אותו, די אנדערע ברידערס, די אנדערע כהנים וואס זענען געווען דארט אין די בית המוקד, האבן אים בכלל נישט געקענט זען, פארוואס ס'איז נישט געווען דארטן נישט קיין לעכט, נישט קיין אבוקה, נישט קיין פלאם, נאר געגאנגען לאור המערכה, ס'איז געווען איז ער געגאנגען איינער אליינס, ס'איז געווען טונקל אן די עלות השחר, so they couldn't see him, ולא שמעין את קולו, זיי האבן נישט געקענט הערן זיין קול, וויאזוי האבן זיי געוואוסט אז מ'קען אנהייבן די עבודה? עד ששמעין קול של עץ, ביז זיי האבן געהערט די קול פון די האלץ, שעשה בן קטן מכני לכיור וואס דער בן קטן, דער כהן גדול האט געמאכט די די pulley system פאר די כיור, והן אומרים און זיי האבן אויסגערופן מיט א שמחה הגיע עת קידוש ידיים ורגליים מן הכיור, the time has arrived מען גייט אנהייבן טון די עבודה, אין other words, אונז דארף מען זיך שוין צוגרייטן מען גייט אנהייבן די עבודה, נאכדעם וואס דער כהן האט אויפגעהויבן די תרומת הדשן און איז אראפגעגאנגען פון די מזבח, האבן די אנדערע כהנים וואס האבן געווארט דארט בבית המוקד זיך צוגעגרייט, okay לאמיר מאכן קידוש ידיים ורגליים, מען גייט צוגרייטן די עבודה, מען גייט אנהייבן טון די עבודה, די משנה זאגט דארטן, די קול המכני was like א סימן. נעמען א alarm system, we're ready to do די עבודה, we're getting ready to do it. מאי לאו דמסלק ליה, לכאורה איז משמע וואס האבן זיי געהערט, וואס איז געווען די noise וואס זיי האבן געהערט, די ארויפברענגען די מיכני פון די בור, זיי האבן עס ארויפגענומען פון די גריב. אלמא משקר ליה זעסטו אז פארדעם איז עס געווען אינעווייניג, די קיר למעשה ווען זיי ער האט אנגעהויבן די עבודה פון די תרומת הדשן איז געווען אין די גריב, לכאורה איז דאס א סתירה פאר רב חסדא וואס האלט אז עס איז נישט געדארפט ס'האט נישט געדארפט זיין ביז ממש די עלות השחר, ביי די תרומת הדשן איז געווען סאך פאר די עלות השחר. זאגט גמרא לא, קען זיין די noise וואס זיי האבן געהערט איז געווען די משקר ליה ווען מ'האט עס אראפגעלייגט, נישט ווען מ'האט עס שוין ארויסגענומען, so עס איז געווען אינדרויסן א גאנצע נאכט, מ'האט עס צוגעגרייט יעצט אראפצולייגן אלץ א הכנה פאר ס'זאל זיין אינעווייניג פאר עלות השחר. זאגט די גמרא אי דמשקר ליה, אויב ס'רעדט זיך אז ער האט עס אראפגעלייגט, די noise וואס מ'האט געהערט איז געווען down ווען מ'לאזט עס אראפ, מי משתמע קליה, לכאורה לאמיר טראכטן, ווען דו לאזט אראפ א load פון א טאן, עט די noise קראנקען סאך ווייניגער ווי ווען דו שלעפסט ארויף א טאן. pulling up איז much more noisier. אויב אזוי איז נישט מסתבר אז מ'רעדט וועגן עס אראפלאזן. זאגט די גמרא even though מ'האט עס נישט געדארפט, משקר ליה בגלגלא, מ'האט נאר דאס מ'האט נישט געדארפט צוקומען צו די pulley system, זאגט מיר בסדר מ'האט נישט געדארפט, אבער מ'האט עס נאך אלץ געטון, מ'האט נאך אלץ גענוצט די pulley system, לישנא אחרינא דמשקר ליה בחומרתיה, ס'איז אזוי ווי די שטריק, ביידע זענען די זעלבע זאך, מ'האט נאך אלץ גענוצט די pulley system, פארוואס? כי היכי דלישתמע קליה כדי מ'זאל אים הערן, ולישמעיה וליתא די אנדערע כהנים זאלן וויסן okay לאמיר מאכן די גורל מ'גייט יעצט טון, מ'גייט אנהייבן די עבודה. פארוואס האט מען געדארפט האבן די noise? והא הוה גווינא כריס, ס'איז אמאל געווען א כהן וואס האט געהייסן גוויני, און ער פלעגט אויסרופן רבותי די זמן איז אנגעקומען, so אפילו נאכדעם וואס ער איז נפטר געווארן, די נאמען איז געבליבן גוויני, די ס'איז געווען דער בעל דער גוויני וואס האט אויסגערופן, אויב אזוי, ער האט געזאגט כהנים לאמיר זיך צוגרייטן צו די עבודה, לאמיר אנהייבן די ישראל וואס האבן געהאט זייער משמר ווי זיי זענען געשטאנען, שטעלטס ענק אוועק, get into position, וואס האט מען געדארפט האבן מיט די האלץ, זאגט די גמרא, בי תרי היכרא הוו, דאס איז געווען צוויי זאכן, דשמע מהאי, וואס איז דער וואס האט געהערט פון דעם פון די כהן וואס האט אויסגערופן גוויני, ער האט געהערט פון אים, ושמע מהאי וואס איז דער וואס האט געהערט פון די pulley האט געהערט פון דעם but נישט אז איינס האט מעכב געווען איבער די צווייטע, ביידע זענען געווען on that note, sorry for this short שיעור, have a wonderful evening, א פרייליכן יום טוב, thank you for listening.